moyo wangu waumia sana, moyo wangu waumia sana, rakyo moyone ubujandekire moyone abaira maute ali abane twena bani ekeranire zisengi twachiralire chindwali chachire ndwali embekoro kwa corona ero yatolire. Nilipata barua ya kuenda Amerika, nilipata gilini kazi ya kuenda Amerika. Ngetenga kwa muziki asaba kusiba kito, ngende Minnesota inga kwa muziki, ngende Tagisosi inga kwa muziki. Konyo mwibira nyongeira maiga ingira Amerika, ingonyora Dani Boss moa maiga, ingonyora Chale Tiguto imo amaiga, ngabano moga kanga ingira Amerika. Ide nyomba mwane konya kolya bokato esimye hojanga esabali yakubire kabulyo ningi ende kyagere sabali yakubawi katabi wankara no moboro saya toli karara yakoli abantu bono sabali teyo negeteli wete igoro negende sete osi tisabali chonzi piwi yakubire ruwele nane mwane igota negete obe amone bakire corona yene ndwali emegaki etawati nonye na masikani yasore mpaka siteta usiui corona yaoncho irenze nibagatwale gotumia ebitambulizo ero nechimasiki togotumia baswaera obisi tokogenda nyagitali urwaligu onye togwatie masiki ogetwa ichanire gaki corona Corona, ulitoka wapi? Nakuuliza corona, wewe ulitoka wapi? Obendu waliye gagaki aikwa rwende chiyo bisi chasekirwe asengeje yao chisabali chatenonire asengeje yao chisukuru chasikirwe asengeje yao chikanisa chasikirwe asengeje yao anonze so wetani goko wa corona corona chire tiche ito chonzi bigo ko wa corona chiti biche ito chonzi ko wa corona chita kana choti gaire abura ka pati gaire gakie asengejo edwali ya corona asengejo edwali ya corona abana ba mito bara Amerika ni go bakwa bana ba mito bare Saudia nigo bakwa mete abandi nigo bakorera obwati nonyane ndagira corona nga ikwarwete endwali embeyiga wasiri yomolembe kayole tata torera mabera kayole manene torera mabera tata kayole mnabono torera mabera Yesu toto tiga tato mito toto tiga toto tiga toto mito toto tiga corona tokore toto tiga toto mito toto tiga corona tokore Timosierelia ba mito timosierelia ndwali yenembe akitimosierelia watia machiko kuna mwachikirwe twesibya amaboko ende tutokwananie tubeke masiki ube kuna yaikeire twesibine sanitiza gaki kuna yaikeire yalio nalio torabuwe twalio eligotora omunda tomutaka Amerika tuwa waite yatembire yansi yasinyirwe kiro mondo abere chumba mwaye ayona
maliko karantini negoteba tondo tiga atomito tondo tiga epora ya chete na ende gaita epora ya chete na ende gaita omonene twasabire gakie otweterie corona twasabire tatomito tweterie corona kuna mbuze imukeretie ngiti aliese loro kuna mbuze imukeretie ngiti aliese loro nawaigo mwano mwanya banto nere aimukereriwe igererio mosaraba anyaro kwena igererio mosaraba anyaro kwena igererio mosaraba corona yete igererio mosaraba corona yete otwesibire ne chisabuni na ende tiga tosibe chingoro cheitu igererio mosaraba